Ɛla ḥsab yiwen l'article i d-yeffɣen ass-akini deg uɣmis Compétition, ad yili Ḥakim Meddan, anemhal amatu n terbaɛt la JSK, neɣ le directeur général n la JSK, ur yeṣbir ara ad yeqqim deg unnar Miloud Hadfi alamma tfuk temlilit, ɛla ḥsab akken s-id-yewwi. Yenna-d uneɣmas n Compétition, yenna-d nemlal-it-id, yetteddu ad yeffeɣ deg unnar Miloud Hadfi, yenna-d, yenna-yaɣ, ur ṣbireɣ ara bac ad qqimeɣ, xaṭer ɛla ḥsab-is, les arbitres tineggura-yakini, am wakken ḍelmen la JSK. Yenna-d ayen ur yezmir ara ad yeṭṭef, imi iwala l'action-nni anda yella Leḥlu Axrib, yesɣeḍl-it yiwen umyurar n Wehran, Dahar, ɛla ḥsab-is, akken t-id-yenna, yenna-d d apenalti, yernu iruḥ ɣer la VAR bac ad d-ikonfirmi normalement le penalty, tukksin yekkes apenalti i terbaɛt n la JSK. Donc, ɛla ḥsab akken i d-yenna Ḥakim Meddan, yenna-d belli imfaragen neɣ les arbitres ttmassakrin-aɣ, ttmassakrin la JSK, yenna-yak ur zmireɣ ara ad waliɣ, ur ḥemmleɣ ara ad waliɣ ayakini di les terrains. Yesmekta-d amek Buɛaliya yekkes-as apenalti i temlilit yellan uqbel contre CSC. Timlilit daɣenni neɣ Muludya n Lezzayer. Timlilit contre CSC anda amfarag yessufeɣ Madani pour une faute ur ilaq ara ad tessiweḍ, un carton rouge. Yehder-d ɣef leḥwayeǧ nniḍen, yenna-d nekkini ur zmireɣ ara ad ṣebreɣ i wayakini akkit, ɣef wayakini, donc ad yili ur yeqqim ara dinna deg unnar, bac alamma tfuk temlilit i texṣer la JSK sin yiswiyen ɣer ulac, akken teẓram. Yuɣal-d ɛla ḥsab-is par route, iruḥ di tkerrust i d-yuɣal di Wehran. U diɣenni yenna-d belli d ṣṣeḥ lḥala n la JSK, le niveau, yenna-d aṭas n lɣelṭat yellan, ɣef wayakini ilaq ad nexẓer tamsalt-akini, yenna-d on est tous responsables, ur yeddizinyi ara directement le staff technique, yenna-d nettiki akkit deg wayakini, yenna-d bien sûr ad yili unejmuɛ ɣef wayakini, yenna-d normalement ad yili donc iḍelli neɣ ass-akini, i la reprise ass-akini n wass n letnayen, ideg i wen-id-ttawiɣ akkagi un compte rendu ɣef wayen i d-yenna donc Ḥakim Meddan, le directeur général, anemhal amatu n terbaɛt n la JSK. Donc d wakka i d-yewwi, u nnan-d belli c'est l'heure des explications, tteffɣen-d di les réseaux aṭas n wawal yetteddun, yeqqaren balak Ben Chixa timlilit-ines taneggarut ad tili contre Xancla, ya ad terbeḥ la JSK, ad ikemmel imahat, ya ur terbiḥ ara, ad yerfed lqecc-is ɛla ḥsab akken i d-wwint kra les pages, généralement ttawint-d akken iṣeḥḥan, meɛna ur neẓri ara tura. Bien sûr, c'est vrai, ma yella un autre échec deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, ara d-yili ass n 26, ass n ssebt akini zdat-neɣ, ma yella texṣer diɣenni terbaɛt n la JSK, c'est flagrant. Donc, lmeɛna-s, l'équipe n Ben Chixa ur texdim ara lxedma lɛali, Allah ɣaleb. Donc, même les supporters ad ṭelben s waṭas bac ad ruḥen ad d-awin tarbaɛt nniḍen. Yetteffeɣ-d lhedra, belli ma yella iruḥ Ben Cixa, aṭas n wid i yeṭṭalaben ad d-yuɣal Franck Dumas. Franck Dumas, c'est un formateur. Asmi d-yerza Crif Mellal ɣef uqerruy n la JSK, yewwi-t-id, yessuli-d, yconstitue-d une équipe, ciṭuḥ ciṭuḥ, armi qqlen leḥḥun d tarbaɛt ileḥḥun akken iwata, armi tessaweḍ, bien sûr, qrib i tewwi championnat. Donc, yezmer lḥal ad d-yuɣal Franck Dumas, u diɣen iḥemmel Franck Dumas, iḥemmel la JSK, u ḥemmlen-t dakini, diɣenni di tmurt n Leqbayel, ḥemmlen Franck Dumas, la méthode-ines, il est décontracté, ihedder, yettcommuniquer, donc voilà d acu i nezmer ad as-d-nini. Pour le moment, donc, la colère n medden, elle risque ad teqqim akkagi alamma terbeḥ la JSK le match i d-iteddun zdat n Xancla. Timlilit ara d-yilin ass n ssebt, normalement ɣef ستة غير ربع, ɛla ḥsab asali amezwar i d-yeffɣen ɣef temlilit akini deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, d akini di Buxalfa, di Tizi Uzzu. Voilà d acu i bɣiɣ ad wen-t-id-awiɣ, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-neɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ma yella kra d ajdid, bien sûr, ad t-id-nawi tameddit akini.